Ko Fututau mo ʻene fai, naʻa tuku ā ʻo ke fēfē ai? ʻOku ne kei ui, tokanga naʻa ne tuku. Ke tau lotu. Mau fakafetaʻi atu ʻOtua, ʻa hoʻo ui kimautolu pea mei he funga kolosi. Kuo ʻosi. Toe eni kimautolu ke mau pole moʻui ki he ui kuo ke fai maʻa kimautolu. Ko kimautolu eni, fekauʻi kimautolu ke mau muimui atu ai, ke mau aʻusia e puleʻanga hoʻo ʻAfio. ʻIa Sīsū Kalaisi, ka ko ho ʻAlo, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu ki hotau ʻOtua ʻi he hoʻatā ni, ko e 567 ʻo e himi. Sīsū ko ho hā mai ē, ko e ʻū masani pē, hoku loto kuo toʻoa ʻi ho fakaʻofoʻofa. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko homau Tamai Fakahēvani ʻa Hoʻo ʻAfio. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua ʻi he tāpuaki kuo ke fakakoloaʻi ʻaki kimautolu ʻi he ʻaho pea mo e pō. Pea ʻikai ngata ai ʻe ʻOtua, kuo anuanu ʻa homau ngaahi fāmili he kelesi kehekehe, ʻumaʻā e ngaahi talaʻofa, pea mo e ngaahi monūʻia, pea mo e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Kuo ke tuku ʻa langi pea mo hono masani, kae hoko mai ai ʻa e koloa kanokato, kuo fakakoloa ʻaki ʻe he ʻAfiona ʻa ʻitāniti. Pea kuo ke tuku ʻa langi pea mo hono masani kae aʻu mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Ko e faʻahinga ʻo e tangata, ka ko e pele ʻofaʻanga ʻa e ʻAfiona ʻa kimautolu. Pea mau fakafetaʻi pē ʻOtua, he koeʻuhi ko e ʻAfiona ko e ʻOtua ʻo e tokaimaʻananga, ko e ʻOtua ʻo e aʻu mai, ko e ʻOtua ʻo e fakafoʻou, ko e ʻOtua ʻo e fakamaama pea mo e fakakakato. Pea ʻikai ngata ai ko e ʻOtua, ke ke takitaki mālie kimautolu, ke mau aʻusia ʻa e talaʻofa, kuo ke meʻaʻofa kiate kimautolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku mau hū tautauaki atu, ke mau hū mapunou, pea mo ʻemau vete ʻemau ngaahi angahala kiate koe, ke ke fakamolemoleʻi ange kimautolu. Haʻamau tōnounou ʻi he fakafeangai pea mo e ʻAfiona, kae ʻumaʻā e tauhi homau kaungā moʻui, ʻa ʻemau taupīkoi ki he ui ʻa e ʻAfiona, pea mau fakaongo tuli, pea mau fai pē ki homau loto, pea ʻikai ngata ai ʻa e fai pē homau kita, pea lahi ange ʻa ʻemau fai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai finangalo mo taau mo e finangalo ho ʻAfio. Kae ʻumaʻā e ului sino ʻa e tēvolo homau loto, he ʻoku mau fai ai ʻa e ngaahi ʻulungaanga taʻefeʻunga, ʻi he siokita, ʻi he taʻeʻofa, ʻi he meheka, pea mo e loto kovi. Pea ʻikai ngata ai ʻa e mānumanu homau loto ʻi he ngaahi koloa ʻa e māmani, kae ʻumaʻā e koloa homau kaungā moʻui. Ka ʻoku mau hū tautauaki atu ʻo vete fakaʻaufuli atu ʻe ʻOtua ʻa e tōnounou, koeʻuhi ko e fakafeangai māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ka mau hū lahi atu he pekia tātuʻatā naʻe fai holo ko Sīsū Kalaisi, ko ia ia homau veteʻanga. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua ʻa e tauhi lelei ʻa e ʻAfiona, ʻoku hā he potungāue ʻe ono ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Kei laumālie pē ʻa e ʻEiki ʻi he taimi tukuʻaho, kae ʻumaʻā e fale ʻa houʻeiki, kae ʻumaʻā Potuʻihuo, kae ʻumaʻā e kau matāpule, ʻa e faifekau, kae ʻumaʻā hono fāmili, ʻa e setuata, kae ʻumaʻā hono fāmili, ongo setuata mālōlō, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻo e siasi ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Pea ʻikai ngata ai ʻa e hoa ʻo e faifekau pea mei Tonga, talēkita, kae ʻumaʻā ʻemau fānau. Mau fakafetaʻi pē ʻe ʻOtua, naʻa pangapanga mālie pē ʻa hoʻo tauhi, kei hao pea malu ʻa e loto fale ʻo e siasi. Pea mau fakafetaʻi atu he ngaahi tāpuaki kehekehe kotoa pē ʻo e moʻui kuo ke fakakoloaʻaki kimautolu. ʻOku mau ʻilo fakapapau ko e ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki ko ia, fou taha pē mei he ʻAfiona. ʻA hoʻo tokangaʻi kimautolu, ko koe homau tauhi ʻo ʻikai te mau masiva. Fakamālō atu heʻemau ngāue, fakamālō atu heʻemau paʻanga, fakamālō atu heʻemau meʻatokoni, kae ʻumaʻā e tāpuaki, ngaahi nofoʻanga ʻoku mau nofo ai, ngaahi meʻalele ʻoku mau fononga holo ʻi ai. Tāpuaki ʻo e fānau pea mo e fanga mokopuna. ʻOfa kotoa, kotoa ko ia, fou taha pē mei he ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku mau hūfia atu homau potungāue, mau hūfia atu ʻa e ʻEiki Etani, pea mo e ako kuo ne fai. Mau kei kole pē muʻa ʻe ʻOtua ke laumālie ʻa e ʻAfiona, ke tauhi ia kae ʻumaʻā e kahaʻu ʻo Tupou Ono, kae ʻumaʻā e fale ʻo Tupou. Mau kole pē muʻa ʻe ʻOtua ke kau mai e laumālie ho ʻAfio ʻiate ia. ʻA e faifekau, Kae ʻumaʻā e ngāue kuo ne fai, pea mo e hū tōtōaki atu ki he ʻAfiona. Meʻa pē ʻoku mau kole atu ha ivi pea mo ha kelesi pea mei he ʻAfiona. Ke ke foaki ivi, foaki kelesi, ke fakakātoa ki hano tauhi fakalaumālie ʻa e siasi. Ka ko e ongo matakali ʻe ua, meʻa pē ʻoku mau kole atu kau ʻiate ia kae ʻumaʻā hono fāmili. Ke ke fakakakato hono tuʻuaki ʻa e kosipeli ʻa Hoʻo ʻAfio. Kae ʻumaʻā e ngaahi fatongia fakalaumālie kotoa pē ʻi he ako Tohi Tapu, ʻi he ʻaʻahi kakai, kae ʻumaʻā siʻi failotu he ngaahi meʻa fakaʻeiki, he ngaahi tōtau kuo hoko he ngaahi fāmili ʻo e siasi. Ke kau mai e Laumālie ʻo Hoʻo ʻAfio ʻiate ia. ʻA e setuata kae ʻumaʻā e ongo setuata mālōlō, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi. ʻOku ou lotu atu e lotu ʻo e hoʻatā ni, fai tāpuekina, pea fakamonūʻia ʻe he ʻAfiona siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi. Pea tuku pē muʻa ʻe ʻOtua, ke mau kei maʻu ivi mo maʻu kelesi pea mei he ʻAfiona, ke fakakātoaʻaki ʻa e ngaahi fatongia kuo ui kiate kimautolu ki he ʻAfiona, ʻi he malanga, ʻi heʻemau hoko ko e tamai, ʻi heʻemau hoko ko e faʻē, kae ʻumaʻā ʻemau fānau, ke mau ʻilo fakapapau ko e meʻa kotoa pē he ʻunivēsi ko eni, fakaongoongo ki he ʻAfiona. Pea ʻe kau ai mo homau ngaahi fāmili he fakaongoongo ʻi he taliui māʻoniʻoni kiate koe. Ka ko ʻemau lotu ia ʻe ʻOtua, ke toka mai ʻa e hōifua ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Pea tuku pē muʻa ʻe ʻOtua ke hoko ʻa hoʻo ui kimautolu, pea mau talangofua kakato atu ʻo fai ho finangalo, ke ʻi ai e kelesi pea mo e tāpuaki ʻa hoʻo folofola heʻemau moʻui, ke mau fononga pilikimi pea mei taimi, ke mau aʻusia ʻa e ʻitāniti ʻoku ke teu maʻa kimautolu. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ki Hoʻo ʻAfio, ʻoku mau foaki atu homau kato kātoa, ʻa ʻemau fānau, ʻa homau fale, pea ʻikai ngata ai, foaki atu homau loto mo homau laumālie, ke vaka ai ʻa e folofola Hoʻo ʻAfio. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ki Hoʻo ʻAfio, meʻa taʻetaau pē moʻoni hono uke pē sia. ʻOua ʻe ke momoi, he ko eni homau ngataʻanga. Mau kole ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻe lau maʻatautolu he pongipongi ni, ʻoku hā ia ʻi he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Sione, ʻuluaki ʻo e vahe, veesi 43 ki he 51. Sione vahe 1, veesi 43 ki he 51, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea siofia ia ʻe Sīsū ʻo ne pehē, Ko Saimone koe, ko e foha ʻo Sione, ʻe ui koe ko Kīfasi, ʻa ia ka hiki mai, ko Pita, pe ko Maka. Ko e ʻaho naʻa ne feholoi naʻa ne loto ke ʻalu ki Kāleli, pea kumi ʻe Sīsū kia Filipe ʻo ne pehē ki ai, Ke ke muimui kiate au. Pea ko Filipe ko e tokotaha ia mei Petesaita, ko e tupu ʻi he kolo ʻo ʻAnitelū mo Pita. Pea kumi ʻe Filipe ʻa Nātaniela ʻo ne pehē ki ai, ʻĒ, ko e tokotaha naʻe lea ki ai ʻa Mōsese ʻi he tohi lao mo e kau palōfita, kuo mau ʻilo ia, ʻa Sīsū mei Nāsaleti, ko e foha ʻo Siosefa. Pea pehē ange ʻe Nātaniela, ʻO ala tupu koā ha lelei mei Nāsaleti? Pea lea ʻa Filipe ki ai, Haʻu ʻo mamata. Pea sio ʻa Sīsū kia Nātaniela ʻoku haʻu kiate ia, pea ne lea ai ʻo pehē, Vakai, ko ena ha ʻIsileli moʻoni, ʻoku ʻikai ha kākā ʻiate ia. Pea lea ki ai ʻa Nātaniela, Ko hoʻo ʻilo au mei fē? Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē ki ai, ʻI he teʻeki ke ui koe ʻe Filipe, lolotonga hoʻo ʻi he lolo fiki, naʻa ku sio kiate koe. Pea tali ʻe Nātaniela, Lāpai, ko koe ia ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Tuʻi ʻIsileli koe. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē kiate ia, ʻOku ke tui koā, koeʻuhi ko ʻeku pehē atu, Ne u ʻilo koe ʻi he lolo fiki? Te ke mamata ki ha ngaahi meʻa ʻoku lahi ange ʻi he meʻa pehē. Ko hono ngata ia. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e folofola māʻoniʻoni kuo tau lau ʻi he pongipongi ni. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻAfio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua hotau lotolotonga. Ko e ʻImanuela ʻiate kitautolu. Ko e ʻOtua hotau lotolotonga. Tapu mo e potu toputapu ni kuo fakatapui ke fai ai e fakafeangai māʻoniʻoni ʻa e tangata pea mo hono ʻOtua. Tapu atu kia ʻEiki Tanitukuaho. Ko e Fuifuilupe ʻo Loto Palasi. Tapu atu kia Potuihuo. Kau mai kau matāpule. Tapu ki he faifekau. Toketā Kalesi Tauluafi Tuifua. Kau mai hono fāmili. Tapu atu ki he sētuata. Kau mai hono fāmili. Tapu atu ki he ongo sētuata mālōlō. Pea pehē fakatapu ki he hoa e faifekau mei Tonga. Kau mai ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi ʻi he hoʻatā ko eni. Tapu atu kiate kimoutolu kotoa pē. Mou fanongo mai he ngaluope ʻi he ʻaho ni. ʻE fai ai ʻetau fetaiaki, ʻe ʻikai ngata ai ʻetau feohi māʻoniʻoni pea mo e ʻOtua ʻi he ʻaho ni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakakoloa ʻa hoku monū kuo fakakoloa kiate au ʻe he faifekau ʻi he ʻaho ni. Lēsoni malanga ke fai mei ai ha malanga ʻo e hoʻatā ko eni. Toʻo pē ia pea mei he Kosipeli hono hiki tohi ʻe Sione. Sione vahe 1. Pea ko e 47 ʻo e veesi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea pehē ange ʻe Nataniela, ʻo ala tupu koā ha lelei mei Nāsaleti? Pea lea ange ʻa Filipe ki ai, haʻu ʻo mamata. Ko e kaveinga ke fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa e malanga ʻo e hoʻatā ko eni, ʻoku pehē hono fakalea: Tau ō, mamata kia Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Tau ō ʻo mamata kia Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Konga kimuʻa e lēsoni ko eni, ko e ʻalu ʻa ʻAnitelū ʻo kumi ʻa Saimone Pita, pea ʻomi kia Sīsū. Pea lolotonga e haʻu ʻa Saimone Pita kia Sīsū, kuo pehē atu ʻa Sīsū kia Saimone Pita, ko Kīfasi koe, pea ko Maka koe. ʻOsi ʻa hono ui ʻa Saimone Pita kae ʻumaʻā ʻa ʻAnitelū, ʻaho pē taha, loto ʻa Sīsū ke ʻalu ki Kāleli, ke kumi kia Filipe. Pea aʻu atu ʻa Sīsū, fetaulaki pea mo Filipe, pea pehē atu ʻa Sīsū kia Filipe, Filipe, muimui kiate au. Pea ʻalu leva ʻa Filipe ʻo kumi ʻa Nataniela. Pea na fetaulaki mo Nataniela. Talaange leva ʻe Filipe kia Nataniela, Nataniela, haʻu ke ta ō ʻo mamata ki he tokotaha naʻe talanoa ki ai ʻa Mōsese, kae ʻumaʻā e kau palōfita. Ko honau tokotaha ko ē naʻe fakamatala ki ai ʻa Mōsese, pea fakamatala ki ai ʻa e kau palōfita. Kuo mau maʻu ia, pea mau femātaaki mo ia. ʻE talaange ʻe Filipe kia Nataniela, ko Sīsū mei Nāsaleti, ko e foha ʻo Siosefa mei Nāsaleti. Pea talaange leva ʻe Nataniela kia Filipe, ʻe maʻu koā ha lelei pē mei Nāsaleti? Pea tō ʻetau veesi malanga ʻo e ʻaho ni. Pea pehē ange ʻe Nataniela, ʻo ala tupu koā ha lelei mei Nāsaleti? Pea lea ʻa Filipe ki ai, haʻu ʻo mamata. Kaveinga ke fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Tau ō ʻo mamata kia Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Hili pē eni ʻa hono malangaʻi ʻo e papitaiso ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he Sāpate kuo ʻosi, ko hono fakanofo ia mo hono fakamafaiʻi ʻa Sīsū Kalaisi ki he ngāue fakamisiona ʻa e ʻEiki. Pea ko e leʻo ko ē naʻe fai ʻaki hono fakanofo, ko hoku ʻAlo pele ena, ko ia ʻoku ou hōifua ai, mou fakaongo kiate ia. Ui ʻa Sīsū Kalaisi hono taʻu 30. Pea ʻosi pē hono fakanofo mo hono fakamafaiʻi mo e fekau naʻe fekau mai mei ʻitāniti, ko hoku ʻAlo pele ena, mou fakaongo kiate ia. Pea ko e hoko atu, ko e ui ia ʻe Sīsū ʻa Nataniela mo Filipe ʻi he ʻaho ni. Fakamatala atu ʻe Filipe kia Nataniela, ko e tokotaha eni kuo mau fetaulaki mo ia pea ʻikai ngata ai kuo mau maʻu ia pea mau sio kiate ia. Pea ko e tokotaha eni naʻe talanoa ki ai ʻa Mōsese mo e kau palōfita, ka ko e foha ʻo Siosefa mei Nāsaleti. Ka ko e tali naʻe fai ʻe Nataniela kia Filipe, ʻe maʻu koā ha lelei pē mei Nāsaleti? Ko e fakalea ko ē ʻetau ua, ʻe maʻu koā ha meʻa ʻoku siaʻa mei Nāsaleti? Ko e sio ia ʻa ʻIsileli, pea mo e sio ia ʻa e kakai Siu mo Palesitaine ʻi he ʻaho ko ē ki Nāsaleti, ko e kolo tukuʻuta. Pea mahalo naʻa nau ʻiloʻi ʻa e tukufakaholo ʻo Siosifa mo hono fāmili mo Nāsaleti, pea mo e kolo naʻa nau tupu ai. ʻIkai ke tokanga atu ʻa Filipe ia ke na talanoa mo Nataniela he meʻa ʻoku lēvei ʻi hono loto. Kae tokanga ʻa Filipe kia Nataniela, haʻu ke ta ō ke ke mamata. Ko e kelesi ia pea mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Meʻa mahuʻinga e mamata, ke ke sio tonu, ka sio pau, lata ai au. He ko e kelesi pea mo e tāpuaki ʻo e aʻu kia Sīsū, te te ʻinasi ai he fuʻu koloa foʻou. Tāpuaki ia naʻe ʻinasi ai e kau maki. Lolotonga ʻenau ō atu mo ʻenau meʻaʻofa, pea mo e tala naʻe fai ʻe Hēlota kia nautolu, mou ō ka mou ka aʻu ki ai, mou foki mai ʻo fakahā mai ke u ʻalu atu mo au ʻo hū kiate ia. Ka ko e talanoa ko ē ʻo e fetaulaki ʻo e kau maki mo Sīsū, naʻe fakaʻilo kiate kinautolu ʻi ha misi ke nau foki ki honau fonua ʻi ha hala kehe. Ko e tāpuaki ʻo e aʻu kia Sīsū, ʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakahinohino ʻa e hala foʻou ke ke fou ai, pea u fou ai, Siaosi Nouti, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku fanongo mai he ngaluope. Pea kapau te tau ō atu mo e loto ʻo e tāufehiʻa, pea mo e loto ʻo e fakapō, ʻa ē naʻe hanga ʻe Hēlota ʻo faʻo ki he kau maki. Ko e aʻu kia Sīsū, foki mo e loto ʻofa, foki mo e loto fakamolemole, foki pea mo e loto ʻo e anga mokomoko mo e fakatōkilalo, hoko ko e sevāniti. Meʻa ia naʻe talaange ko ē ʻe Nataniela kia Filipe, Filipe, ʻe maʻu koā ha lelei mei Nāsaleti? ʻIkai ke toe tokanga ʻa Filipe ia ke na tālanga mo Nataniela ʻi he meʻa ʻoku levei ai e loto ko ē ʻo Nataniela. Mo ʻene sio ko ē ʻi Nāsaleti mo e tupuʻanga ʻo Siosefa. Tokanga pē ʻa Filipe kia Nataniela, haʻu. Haʻu ʻo mamata ki he tokotaha fakamatala ki ai ʻa Mōsese mo e kau palōfita he Fuakava Motuʻa. Filipe, lea kia Nataniela, ʻa e koloa pea mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Nataniela, haʻu he ko e tokotaha eni ʻoku ne fakakakato e tohi palōfita mo e tohi lao. Aʻu mai ʻa Nataniela pea mo Filipe kia Sīsū. Sio atu pē ʻa Sīsū ia kia Nataniela pea ko e lea eni naʻe fai ʻe Sīsū. Vakai, ko eni ha ʻIsileli moʻoni, he ʻoku ʻikai ha kākā ʻe hā mai meiate ia. Sio ko e mālie ʻo ʻetau aʻu kia Sīsū. ʻIkai ngata hono ʻilo ʻe Sīsū koe, ko Nataniela koe. Pea ko e sio ʻa Sīsū ia ki he loto ʻo Nataniela, ko e tangata moʻoni ʻo ʻIsileli. Pea ko e lea ko ē ʻoku fai ʻe Sīsū ke fakamahino ko ʻIsileli ko e kakai fili. Ka ko e ʻuhinga e kakai fili, ko e kakai ʻoku ʻapasia ki he ʻOtua, ko e kakai ʻoku falala ki he ʻOtua, ko e kakai ʻoku fakamuʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi heʻenau moʻui. Pea ko e kelesi ia pea mo e tāpuaki. Hangē pē ia ko koe, pea hangē pē ia ko au, Siaosi Nouti. Tau pehē pē ko e lea mai eni ʻa Sīsū kiate koe mo au. Pea mahalo pē ʻe ʻai ʻe Sīsū ʻa e lea ko eni kiate koe mo au ko e Tonga. Ko e taimi ko ē ke tau fetaulaki ai mo Sīsū, ʻe pehē mai ʻa Sīsū, vakai, ko kitautolu eni, ko e Tonga moʻoni. He ʻoku ʻikai ʻi ai ha kākā ʻe ʻasi meiate kitautolu. Siaosi Nouti. Kau mai kimoutolu kāinga Tonga mou fanongo mai, he ngaluope ʻi he ʻaho ni. Talu ʻetau tupu hake, mo hono popongo kitautolu, mo hono namoaʻi kitautolu he lotu. ʻAve kitautolu ki he Lautohi Faka-Sāpate, pea ʻohake kitautolu ki he Potungāue Ako Fakakalisitiane, pea tau hū ai ki he lotu fehuʻi. Pea hū hake ki he akonaki, ʻalu hake ki he malanga. Pea aʻu e niʻihi ʻo faifekau, mo e ngaahi tuʻunga māʻolunga kehekehe pehē, ʻoku tau kau ai he lotu. Kae mahino pē kia tautolu, naʻa tau tupu hake ʻi Tonga, kuo ʻosi mahino ʻa e hala ki falelotu kiate koe mo au. Pea naʻe taki pē kitautolu, neongo ʻikai mahino ʻa e lotu. Ka naʻe fai hono fakakakekake fakalaumālie ʻa kitautolu mei heʻetau fanga kui mo ʻetau fanga tamai, ʻo tau aʻu mai ki he ʻaho ni. Kuo tau tangata pe tau fefine ʻi he ʻaho ni. Ka koeʻuhi ko e lea naʻe fai ʻe Sīsū kia Nataniela, ko e lea tatau pē ia ʻoku tonu ke ʻoatu kiate koe mo au Tonga ʻoku fanongo mai he ngaluope. He koeʻuhi ko Nataniela ko e ʻIsileli. Pea naʻe talu hono popongo hake ʻa e loto fale ʻo ʻIsileli ʻi he tāpuaki mo e ngaahi kelesi ʻa e ʻOtua. Talu mei he kamataʻanga he tohi Sēnesi, pea aʻu ki hono fakatauʻatāinaʻi ʻe Sihova ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite. Naʻa nau sio mata, hūfanga he fakatapu, ki he misiteli mo e nāunau ʻofa mai ʻa e ʻOtua. Pea fēfē ai koe mo au ko e Tonga? Tonu pē ke ʻoua toe ʻi ai ha kākā, mo ha tāufehiʻa, mo ha meheka ʻe eʻa mei hotau ngaahi loto. Talaange ʻe Nataniela kia Sīsū, naʻa ke ʻilo au Sīsū mei fē ia? Talaange ʻe Sīsū, Nataniela, teʻeki ke ui koe ʻe Filipe, kuo ʻosi ʻilo atu ʻe au ʻa hoʻo fokoutua he lolofiki. Siasi ʻo Nouti, mo e kau Kalisitiane ʻoku fanongo mai, ko Sīsū ko e Tokaimaʻananga. Pea ʻoku ʻikai puli pe unga ha taha ki hono fofonga. He ʻoku sio atu pē ʻa Sīsū hono mata, mo hono loto, mo hono laumālie. He ko e ʻOtua e Tokaimaʻananga. ʻIkai heʻene ʻilo koe ʻa ho hingoa, mo ho tupuʻanga, mo e meʻa ʻoku toka ki ai ho loto. Ko e kelesi ia, pea mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Ka ʻikai ngata ai, konga ko ē kimuʻa ʻo e lēsoni ko eni, ko e taki mai ʻe ʻAnitelū ʻa Pita kia Sīsū, pea ʻai hono hingoa ko Kīfasi pe ko Maka. Lēsoni ko eni, ko e taki mai ʻe Filipe ʻa ʻAnitelū ʻo ʻave kia Sīsū. Ka neongo naʻe tālafili hono loto he meʻa ko ē naʻa ne sio fakaʻaho ai ʻi he loto fale ʻo Siosifa, ka naʻe tokanga pē ʻa Filipe kia ʻAnitelū, haʻu ke ta ō kia Sīsū. Ko eni ʻa e Mīsaia. Ko eni ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko eni ʻa e Tuʻi ʻo ʻIsileli. Naʻe ʻikai ngata ai, haʻu ke ta ō ʻo sio heʻene fakaʻofoʻofa. He ko e fakaʻofoʻofa ʻo Sīsū Kalaisi, ko ʻene fakamoʻui ʻa māmani. Naʻe ʻikai ngata ai, ʻa e talaloto kuo fai ʻe Filipe ʻi he ʻaho ni, ʻe Nataniela ʻi he ʻaho ni. Talaange ʻe Sīsū, kuo ke tui koā koeʻuhi ko e ngaahi meʻa kuo u fakamatala? Talaange ʻe Nataniela kia Sīsū, ko koe ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ko koe ia ʻa e Tuʻi ʻo ʻIsileli. Pea ʻikai ngata ai, ko e fakakoloa ia pea mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻaho ni, ko e ui ʻa Sīsū ʻene kau ako. Pea ko e ui ʻa Sīsū ʻene kau ako, ʻoku ui ʻaki ʻa e feʻunga taha. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku sio pē ʻa Sīsū ʻo ʻilo kitautolu mo hotau hingoa, mo hotau tupuʻanga, pea ʻilo mo hotau loto, ʻa e meʻa ko ē ʻoku toka ʻi hotau loto ʻi he ʻaho ni. Pea ko e toenga, ko e ngaahi meʻa ko ē ke akoʻi koe ʻe Sīsū. Hanga pē ʻe Sīsū ʻo akoʻi ʻene kau ako, heʻene ngaahi malanga, heʻene ngaahi faiako, pea naʻa nau muimui pē ʻia Sīsū. He naʻe ʻikai ʻi ai ha ʻapiako teolosia ʻe ako ai e kau ako. Ka ko e kau ako, naʻa nau faʻa ʻia Sīsū. Ko e kelesi ia pea mo e tāpuaki ʻo e faʻa ʻia Sīsū. Ko e poto ʻi he ʻofa, poto he faʻa kātaki, poto he anga mokomoko, pea ʻikai ngata ai, poto he faʻa tō ki lalo mo e faʻa ʻākiʻaki mo e. ʻA ia naʻe fou mai ai ʻa Sīsū Kalaisi he Kilisimasi, ko e hifo ki lalo e moʻui, hoko ko e sevāniti. Ko e Sāpate ni, fakamanatu ia ʻi Tonga ko e Sāpate ako. Fakamahuʻingaʻi e ako ʻetau fānau, pea mo e teuteu atu honau loto mo honau laumālie ke nau foki ki he ako. Ka ko e fakalotolahi ia ʻo e ʻaho ni, kau ako, kau mai fānau ako ʻo Nōuti, kuo kamata ʻa e ako he uike kuo maliu atu. Mo kimautolu kuo kamata ke foki atu ki he ako. Ko e kamataʻanga ʻo e poto, ko e fakamāʻopoʻopo mai ke tau omi kia Sīsū. Omi ʻo mamata, pea ʻikai ngata ai, ko e kamataʻanga ʻo e poto, ko e ʻapasia ki he ʻOtua, ko e afe mei he kovi, ko e ʻilo ia. Ka talamonū atu ki heʻetau fānau pea mo e faʻahitaʻu ako ko eni. ʻA kimoutolu kuo mou ʻosi foki ki he ako, kae ʻumaʻā kimoutolu kuo teuteu atu ke mou foki ki he ako. Pea mo e talamonū atu ko eni, mo e fakaafe atu, mo e fakamāʻopoʻopo e malanga ʻo e efiafi ko eni, ko e hoʻatā ko eni. Tau ō, mamata kia Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Pea ko e fakaafe ia ʻo e ʻaho ni. Fai haʻo lotu fāmili maʻu pē ʻi homou ʻapi. Pea ʻikai ngata ai, ʻa kimoutolu ʻoku mou fononga ki he ngaahi state kehe, ki he ngaahi ʻapiako ko ia, fai haʻamou lotu fāmili he pongipongi kotoa pē. Pea mo e efiafi ʻamanaki ke ke mohe, fai ha lotu fāmili ke ke feʻiloaki ai mo Sīsū. Pea aʻu ki he taimi kuo ke faingataʻaʻia ai, fai haʻo lotu ke ke feʻiloaki mo Sīsū. Siasi ʻo Nouti, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē he ngaluope, ko e fakaafe ia ʻo e ʻaho ni. Taki mai ho hoa. Taki mai hoʻo fānau. Taki mai ho fāmili. Taki mai ho kāinga. Ke mou ōmi, ke tau mamata kia Sīsū. Ka ko e talanoa mālie ʻo e ʻaho ni, fetaulaki pē ʻa Filipe mo Sīsū, pea mo e lea naʻe fai ʻe Sīsū, muimui kiate au. Naʻa ne nima mo e vaʻe ke kumi ʻa Nataniela, ko hono kāinga, ko hono toto, ke na ō ke fetaulaki mo Sīsū. Ko e fakaafe ia ʻo e ʻaho ni. Taki mai, kumi mai. He kuo fetaulaki ʻa Filipe mo Nataniela ki he tokotaha naʻe talanoa ki ai ʻa Mōsese mo e kau palōfita. Pea ko e koloa ia pea mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Ko e fakakaukau ia ʻa e ui kuo fai ʻe he ʻOtua. Siasi, mo kimoutolu kotoa pē he ngaluope, ui kimoutolu kātoa, kātoa ʻe Sīsū he ʻaho ni. Ka ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻatā, ʻoku ava pē ia ki ha taha kotoa pē. ʻOku mou ʻilo hono faingamālie ʻa eni ʻoku ke lolotonga moʻui ai. Ko e taimi ē, hoto monū ke fakafeinga, faingamālie, ʻaho mo e pō, ʻikai puke, ʻai fakapō, fēfē ʻetau ngāue ki ai? Naʻa ʻoku ʻikai fai. Ka ko e fakaafe ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻikai ko ʻetau ō pē ʻo sio ʻaki hotau mata kia Sīsū, ka ko e tali ʻa Sīsū ki hotau loto. Ke hoko ʻa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ko e Tuʻi ia ʻo ʻIsileli. Pea ko e mālie ko ē ʻo e ʻaho ni, ko e fakakaukau ko ē ʻo e haʻu, ko e fakakaukau ia ʻo e fakatomala. ʻA hono tukuange ʻe Nataniela ʻa e fuʻu lolo fiki naʻe lata ai, mahalo naʻe mokomoko. Ka ko e tukuange ʻe Nataniela hono lataʻanga, pea mo e talanoa naʻa ne faʻa fai he ʻaho kotoa pē ʻi ʻIsileli, he maʻu ha lelei mei Nāsaleti. Ka ʻoku tokanga ʻa Filipe kia Nataniela, tuku e ngaahi talanoa pehē, he te ne halaki ʻetau moʻui, ka ko Sīsū, ko ia ʻa e tokotaha ke tau ō ki ai. Ka ko e fakaafe ko ē ʻo e ʻaho ni, ke tau haʻu kia Sīsū. Kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi talanoa, ha ngaahi meʻa he moʻui ni, ke ne uesia ai ʻetau moʻui, ke tau haʻu ki he lotu. Ka ke tau pole fakataha mo Nataniela he ʻaho ni. Tukuange e lolo fiki, tukuange e fāmili, tukuange mo e ʻātakai naʻa ne sio ai, kae hoko mai kia Sīsū Kalaisi heʻene tui mo ʻene falala. He naʻe haʻu pē ʻa Nataniela ia, ʻo hangē ko e lea naʻe fai ʻe Sīsū, ko eni ha ʻIsileli moʻoni, he ʻoku ʻikai ai ha kākā heʻene moʻui. Pea ko e kelesi ia ʻoku tau ʻinasi ai, ko ʻetau ō kia Sīsū, ʻikai ke toe ʻi ai ha kākā, ʻikai ke toe ʻi ai ha taʻeʻofa. Pe ko e toe ʻi ai ha hilifia ki he Kōviti 19. Ka ʻoku tau toʻa, ʻoku tau fiefia, Ka tau patapata heʻetau fakatuʻamelie mo ʻetau ʻofa kia Sīsū Kalaisi ko hotau Fakamoʻui, kuo hoko mai ʻi he ʻaho ni ke ui ʻene kau ako ke hoko atu hono fakamafola e kosipeli ʻa e ʻEiki. Siasi ʻo Nouti, mo kimoutolu ʻoku fanongo mai he ngāue pē, ko kimoutolu kuo ui pea fakamafaiʻi ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Ko moutolu pē ʻa e feʻunga taha ke fai ʻene ngāue. ʻIo, ʻoua ʻe manavahē ʻa hono tuʻuaki e lelei ʻa Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau tali muʻa ʻa Sīsū Kalaisi he ʻaho ni. Hoko ia ko e fakalotolahi kiate kitautolu. Ka te tau talaloto fakataha ai mo Nataniela he ʻaho ni. Sīsū, ko koe ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Tuʻi ʻo ʻIsileli. Naʻe pehē ange ʻe Nataniela, ʻo ala tupu koā ha lelei mei Nāsaleti? Pea lea ʻa Filipe ki ai, haʻu ʻo mamata. Tau ō mamata kia Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Siokea Siete, talanoa mo Siete Fiefia. Moʻui he moʻui foʻou ko e talamonū ia. Talangofua kia Kalaisi ko e ia. Tali ʻaki loto pea tupulaki he moʻui ʻapasia. ʻApasia. Ka ʻoku ne ʻilo ʻa e hala ʻoku ou fou ai, ʻoku ou fou ai, ka siʻi ne sivi au, te u ʻalu atu ʻo hangē ko e koula, koula. Kuo totongi ʻe Kalaisi ʻa hoku koula. Ko au te u tuʻu maʻu loto māʻulalo mo fakahoua. ʻA kuo hulu lahi pea taʻefakatataua. Ke na taʻe pea ne laveʻi e tahi ʻa kiate ia. Kiate ia. Ka ʻoku ne ʻilo ʻa e hala ʻoku ou fou ai, ʻoku ou fou ai, ka siʻi ne sivi au, te u ʻalu atu ʻo hangē ko e koula, koula. ʻIlo ʻa e hala ʻoku ou fou ai, ʻoku ou fou ai, ka siʻi ne sivi au, te u ʻalu atu ʻo hangē ko e koula, koula. Fakatapu kuo fakahoko atu ʻe he tangata malanga ʻo e ʻaho ko eni, Lavaka Malakai. Kae tuku muʻa ʻaku e faingamālie ke fai pē haʻatau lotu fakatauhisipi ʻo e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi hoku laumālie, tāpuaki moʻui, ʻinasi e ngaahi fāmili ʻo Nouti. Pehē kia kinautolu naʻe celebrate honau birthday, Fāngai Lupe Tuifua he ʻaho 4, hoko ai hono taʻu 9. Pehē ki he ʻofefine ko eni Mele Ako Lotu, hono taʻu 21 ʻi he ʻaho 7 ʻo Sānuali. Happy birthday kia Tupou mo Nicholas Lotimatonga this last week. Mo kinautolu kotoa pē ngaahi fāmili ʻo e siasi, naʻe hoko homou ʻaho, fakamolemole atu ʻikai te u maʻu. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ka faingamālie pea mou send mai ʻa e ngaahi ʻaho fāʻeleʻi homou ngaahi fāmili ke tauhi he lekooti ʻo e siasi, pea ʻikai ngata ai ke tau kau fakataha pē ʻi he lotu fakafetaʻi. Pehē ʻa e fakamālō ki he siasi, ʻi he aʻu mai hoʻomou ʻofa, naʻe fakaaʻu ia ki he fāmili ʻo Viliami pea mo Mele Fīnau, ko ia ko e pekia ʻo e taʻokete ʻo Viliami ʻi Tonga. Pea naʻa ma lava atu pea mo e Tokoni Setuata Lavaka Malakai ʻo fakaaʻu hoʻomou ʻofa, pea fai pea mo e lotu. Fakamālō mai ʻa Viliami kae ʻumaʻā ʻa Mele ki he siasi, pea ʻoua pē naʻa ngata heni ʻetau hūfia ʻa e fāmili ʻi he poʻuli naʻe tō ʻi hona loto fale. ʻIkai ngata ai, tau lotua ai pē kau fuʻu toulekeleka, ongo setuata mālōlō kae ʻumaʻā siʻi Uineti, pehē kia kinautolu faingataʻaʻia fakasino, ke tau hapai ʻo kole ki he ʻOtua ke ne fai honau tauhi mo honau maluʻi. ʻIkai ngata ai, ʻoku tau kei fononga pē ʻi he pandemic pea mo e coronavirus, pea ʻoku toe fanongo kuo aʻu mai ʻa e UK virus, pe ko e virus variant, ʻoku ʻosi maʻu ʻa e tokotaha ʻi LA ni, pea kapau ʻoku maʻu ʻa e tokotaha, ʻoku ou tui ʻoku vave ʻaupito ʻene mafola ʻi hotau community. Ko ia kole atu ke tau toe fakasiʻisiʻi ʻetau toe faʻa feohi mo e fononga holo he ngaahi public place, ka ka tui haʻa mask, ʻoku nau recommend ke double hoʻo mask. Ko e malu ange ia. Ka ko e malu taha pē tau nofo ʻi ʻapi, pea mo e ngaahi tuʻutuʻuni kotoa ko ia ʻetau fakaʻehiʻehi. ʻOku tau kau fakataha foki he Sāpate ni ʻa e fakamanatu ʻo e Sāpate Ako. Tau fiefia, taha ʻo ʻetau fānau, Jay Toʻia, kuo fakaʻosi mei high school pea kuo kamata ʻi he USC University he uike kuo ʻosi. Congratulations, Jay. Pea mo e lotu, mo e fakatauange talamonū atu ʻi he kamata ʻo e ako ʻi he lēvolo ʻo e kolisi. ʻE foki atu ʻa Soane Toʻia, pehē kia Mele Ako Lotu ʻi he uike kahaʻu, ki he ako ki San Jose, ʻe tau kau fakataha pē ʻi he lotu pea mo e talamonū ki he fānau ko ia ʻi he kolisi. Pehē foki ʻetau fānau he high school, middle school, pehē ki he elementary. On this Sunday, we would like to recognize all our students and our prayers for a successful spring semester and continue to pray for a successful educational future for all of our students. But always remember, fear the Lord and be humble, and God will bless you and give you wisdom and knowledge. Ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa e mahuʻinga ʻaupito ke tau tokangaekina ʻetau fānau, ke tau poupouʻi ki heʻenau ako, ko e kahaʻu ia. ʻIkai ngata ai, ko e fakamālō ki he malanga ʻo e ʻaho ni, Lavaka Malakai, ko e candidate foki eni ki he ako faifekau, pea naʻe lava ʻa ʻene interview ʻi he uike kuo ʻosi pea mo e poate faifekau, ʻa ia ʻoku ou kau ai, pea naʻe toe fakapapauʻi ai pē ʻa e kelesi pea mo e talēniti, pea mo e ui ʻa e ʻOtua, kuo fai maʻa e tamaioʻeiki ko eni, ke toe recertify, pe ke te toe poupouʻi ke hoko atu ʻa ʻene tali ui ki he ngāue, pea ko e taʻu eni ʻe ua ʻa e certified candidate ʻa Lavaka Malakai. Pea mo e fakatuʻamelie ki he taki ʻa e ʻOtua ʻo hangē ko e malanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻa e ui ʻe Sīsū ʻa ʻene kau ako, pea ko e meʻa pē naʻa nau fai, naʻa nau muimui kiate ia. Ko ia talamonū atu Lavaka kae ʻumaʻā Meleane, pehē ki he fakamālō ʻi he malanga ʻo e ʻaho ko eni. Tau lotua muʻa ʻa e siʻi kāinga kakai kotoa pē, kau ngāue falemahaki, kau ngāue teikea, kau faiako, kau ngāue falekoloa, mo kinautolu ʻoku laveangofua, he ʻoku nau tuʻu ʻi he ʻotu muʻa ko ia ʻo e ngāue ki he fakalele ko ia hotau fonua, tokangaekina e kau faingataʻaʻia, ko ia ke nau malu pē, pea fai ʻa e ngāue ʻi he kau mai ʻa e ʻEiki. Uike kahaʻu, ʻaho fakahisitōlia ia ʻi hotau puleʻanga, fetongi ʻa e Palesiteni, fakanofo ki ai ʻi he Pulelulu. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e longoaʻa pea mo e faʻahi fakaanga, ʻoku tuʻu telinga ki ai ʻa e kakai kotoa pē, pea mo e tokangaekina ki hono maluʻi ʻo e ouau molumalu ko ia hotau fonua. Pea ko ia tau lotua ke hoko ko ha ʻaho fiefia melino ʻi he Pulelulu. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku toe fakaongo atu ke mou toe tokanga ange pē kimoutolu. Ko e lelei taha ka ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe fiemaʻu ke ke vavahe ai mei ʻapi, ke malu ange pē mei ʻapi. Mou mamata pē ki he meʻa naʻe hoko ʻi he Capitol ʻi DC, ʻi he uike kuo ʻosi, pea tau fakaʻamu ange ke ʻoua naʻa hoko ha toe moveuveu pehē ʻi he ouau ko ia ʻo e fakanofo Palesiteni. Ko ia ke tau lotua hūfia ha melino, pea mo ha fakatomala, tafoki ʻa e puleʻanga ko eni ʻo tauhi kia Sihova. Fakakātoa ʻofa lahi atu kia kimoutolu ngaahi fāmili ʻo e Siasi, kae tuku ke fai haʻatau lotu fakatauhisipi. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi he tāpuaki moʻui ʻoku ʻinasi ai e ngaahi fāmili ʻo Nouti. Mau fehuʻi, naʻa ha mau laka ʻe tonu, mole ke mamaʻo. Naʻa mau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona, ʻikai. Ko e ʻofa tuʻungaʻa pē ʻa e ʻAfiona kuo fai maʻa kimautolu. Fakafetaʻi ai homau laumālie ʻi he taki fononga, Sāpate hono tolu ʻo e māhina ko eni ʻoku toe ofongi kimautolu ke mau fanongo pea mau mamata kiate koe Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Naʻa ke hifo ki māmani ʻo ʻai kakano pea ke pekia pea ke toetuʻu. Ko homau ʻamanakiʻanga ia. Neongo ʻemau feʻao pea mo e penitēmiki, pea neongo ʻemau fanongoa ʻa e ui māʻoniʻoni ki homau ngaahi fāmili mo homau ngaahi kaungā fononga, pea neongo ʻa e lokotuʻu ʻe he vailasi kimautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni māhina ʻe 10 mālō, mau kei fakafetaʻi pē, he mau ʻilo ʻoku ke ʻafio ʻi homau lotolotonga. Lau ki ai ʻa e Saame, ʻoku ke hakule kimautolu ʻo ke ʻilo. Mau nofo hifo mo ʻemau tuʻu hake kuo ke meaʻi. ʻOku ke vavanga ki heʻemau fakakaukau kei mamaʻo. Naʻa mo e lea ʻi homau ʻelelo kuo toka ʻafioʻi ʻe he ʻAfiona. ʻOku ne fakahā ʻa e tokaimaʻananga ʻa e ʻImanuela. ʻOku ʻikai ke hoko ʻa e ngaahi faingataʻa ko eni ʻe ʻataʻatā mei he ʻAfiona. Pea ʻoku mau fakamālō mo fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. Siʻemau fānau, ʻa kinautolu hoko honau ngaahi birthday. Fakafetaʻi Sīsū, ʻa e ongo kaunanga, kae ʻumaʻā e ongo tamaioʻeiki, mo kinautolu kotoa pē, kuo ke toe tānaki atu ʻa e taʻu ʻi honau taʻu. Mau kole ʻOtua, fai tāpuekina kinautolu ʻi he fiefia, pea ʻi he tui falala kiate koe. Mau hanga atu ko ia ko Sipiliami Fīnau, pea mo e pekia hono taukete, ha nonga mo ha fiemālie. ʻEmau fānau ako, mo e kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni. Mau fakamanatu pē ko e ʻapasia kiate koe, ko e kamataʻanga ia ʻo e poto. Tuku pē ʻOtua ke hoko e taʻu fakaako ko eni ko ha taʻu lelei, ulo mai hoʻo maama mo e poto ʻo e ʻAfiona, ʻo hangē ko e poto naʻe foaki kia Solomone, ke fai ʻaki ʻa e fekumi fakaʻatamai mo e ngaahi talēniti kuo foaki kia kinautolu. Pea ki he ngaahi mātuʻa, ke mau kei poupou pē ʻo tauhi ʻa e ngaahi mataʻikoloa homau ngaahi loto fale, ʻi he sino, ʻatamai mo e laumālie, ke ʻiloa ʻa Kalaisi ʻenau moʻui, pea ke nau fiefia fuofua kumi kiate koe mo ho puleʻanga, pea te ke toki fakaai pea fakafaingofua. Fai tāpuekina ʻemau fānau ako, pea mo e taʻu fakaako ko eni, ʻo fakatuʻamelie ki he kahaʻu. ʻO hanga atu koeʻuhi ʻa Siu ʻIneti, Tuʻipulotu, kae ʻumaʻā Pulotu, Niuafe, kae ʻumaʻā siʻi kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi, mau hapai pē ki he ʻAfiona, ke fai mei langi na ʻenau fai tāpuekina, ʻe fakamonūʻia. Mau lotua siʻi kau toketā, ʻa e kau ngāue, kau faiako, ʻa kinautolu ʻoku laine muʻa ʻi he tokangaekina ʻo e ngaahi faingataʻa mo kinautolu ʻoku moʻua ʻi he vailasi mo e ngaahi mahaki kehekehe, ke ʻaofia ʻenau moʻui, ke ʻoua naʻa faifai ange ʻoku nau fokoutua, ke nau maʻu faingataʻaʻia ʻi he faingataʻa ʻoku mau tofanga ai. Maluʻi kinautolu mo honau ngaahi fāmili. ʻA e kau polisi, kau firemen, kau medical workers. Pea pehē pē ki he kau ʻōfisa, kau sōtia, mo kinautolu ʻoku tauhi ʻa e melino, ʻe ʻOtua, ʻoku mau kole ki he ʻAfiona hapai atu ke fai mei langi na honau fai tāpuekina. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu koeʻuhi ʻa e uike kahaʻu ʻa e fetongi tuʻunga ʻa e Palesiteni kuo ke finangalo ke hoko atu ʻa e taki ʻo homau fonua ke ne kumi kiate koe, falala kiate koe, ulo mai ho maama mo ho poto, ke hoko ʻenau moʻui, ʻe ʻOtua, ʻo fakahoko ho finangalo ki homau fonua. Pea mau hapai atu ʻa e puleʻanga ko eni, ke mau tafoki kia Sihova, mau fakatomala pea tui. Pea mau ʻilo, ʻe ʻOtua, ʻe ʻi ai ʻa e kahaʻu lelei ʻo e fonua ʻoku mau fakapaea mai ki ai. ʻEiki, ʻe hangaifua mai siʻo tamaioʻeiki mo e fakakakato e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi lava ʻa e interview, pea ʻoku kei poletaki ʻa e moʻui ke malangaʻi hoʻo kosipeli. Fai tāpuekina ia kae ʻumaʻā e hoa pea mo e fānau. Kuo māvae mo e koloa folofola ʻo e ʻaho ko eni. Fai pē mei langi na, ʻe ʻOtua, hono tauhi, pea tuku ke kei tuʻu pē ʻa e falala kiate koe. He kuo poletaki ʻa e moʻui ke muimui ki he ʻAfiona. ʻEiki, mau hanga atu ʻa e kaungā lotu siasi pālangi, kae ʻumaʻā homau kiʻi potungāue, ke hangē ha ngoue ʻuheina ʻo lahi hono tāpuaki, ʻi heʻemau kei vēkeveke fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai. Tuku ke mau tali ʻa e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ke fakamāʻopoʻopo homau fāmili, ke mau ō ʻo mamata kia Sīsū, ʻi he lau folofola, ʻi he lotu lilo, ʻi he ʻaukai, pea mo e fai ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. Pea mau foaki atu ai pē ʻemau moʻui, ke hoko ʻo meʻangāueʻaki ʻe he ʻAfiona. Kole ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kimuʻa pea tau toki hiva tuku, ʻoku ou fakamālō lahi atu lava ʻetau malanga ʻi he ʻaho ko eni. Pea ko e fakaʻamu ia te tau kei fononga atu pē, laivi atu ʻetau malanga he taimi taha ʻo e Sāpate, te u fetongitongi pē mo e tokoni setuata Lavaka Malakai ʻi he fakahoko ʻa ʻetau malanga. Pehē ki heʻetau lotu Falaite, taimi 8, ʻe laivi atu pē ʻi he Facebook. Ko e lau folofola ʻo e ʻaho kotoa pē, fakahoko atu ia ʻi he Facebook, mou tauhi pē ʻa e lau folofola mei he Halanga Tāpuaki. Pea ko e Falaite te u ʻoatu ai ʻa e link ko ia ʻo e Zoom, ke mou hū mai ai ke tau kau fakataha ʻi he lotu Falaite. ʻE fakakātoa, fakamālō lahi atu, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mou meaʻi pē hoku fika telefoni, pea mo e founga te ke fetuʻutaki ai, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku fiemaʻu. Ka ʻi he meʻa mahuʻinga pē ke tau tauhi lelei, tau lotu tui falala ki he ʻOtua, pea tuku ke ne hanga ʻo taki kitautolu ʻi he hala fononga. Ko e himi tuku te tau hiva ai, ko e 564, te u lau atu pē ʻa e veesi ʻuluaki, pea tau toki hiva ʻi he toenga ʻo e ngaahi veesi. Sīsū ne ui ʻi muʻa ʻa e kakai, haʻu kiate au, haʻu kiate au. Ko e lelei ʻoku kumi ki ai ʻe ʻikai maʻu ʻi māmani. Kau mafasia, mou haʻu kiate au. ʻAi ʻeku ioke ʻo ako kotoa ʻia au. Tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻi he hoʻatā ni, ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.